Benda ni membahayakan diri dia dan keluarga dia. Dia tak agak-agak untuk berhenti main bola. Bayangkan apa yang dia dah lalui. Saya tak nak letak gambar-gambar tu. Saya tengok pun saya sendiri terkesan. Wakil-wakil FAS pun cakap tak ada timeline bila Faisal Halim akan bermain balik. Beliau adalah anak seseorang. Beliau adalah suami seseorang. Dan beliau juga adalah bapa kepada seseorang. Saya tak nak spekulate siapa-siapa yang buat. Tapi saya harap sangat individu tersebut akan dapat balasan yang setimpal. Apa yang terjadi kepada dia tu memang harus kita condemn lah. Tetapi apa dia kena dengan saya? Ada orang nak cakap TMJ mastermind. Benda-benda macam gitu pun orang nak cakap saya. Lepas tu ada pula cakap saya suruh pihak polis cover up. No, bukan cover up. Pihak polis buat ni lah, cover up lah, macam-macam. Kalau saya nak buat kerja yang bukan-bukan, buat apa saya nak pakai polis? Saya sendiri tak percaya polis saya. Mesti ramai yang tak sanggup tengok keadaan Faisal Halim yang terkini kan. Kecewanya amat bila melihat pemain yang disayangi kita dianiaya sebegitu rupa. Dan orang yang sebelum ini terkenal dengan perwatakan riang dan ceria, kini nampak lesu dan berduka. Worried about him because at that point of time the severity of the attack was not known. When I was updated that it was an acid attack, I was of course worried and shocked, and I didn't imagine something like this could happen to anyone, more so a football player, national hero. Apa yang merisaukan saya, implikasi kejadian-kejadian ini terhadap masa depan bola sepak. Sebab saya tahu ramai adik-adik dan anak-anak kita bercita-cita nak jadi pemain bola. Sekali lagi saya nak minta tolong sangat, hentikan sentimen politik, sentimen negeri, sentimen perbezaan kelab bola sepak. Kita doakanlah Faisal Halim ini cepat sembuh. Sebenarnya berasa amat bersedih dengan nasib yang menimpa striker kebangsaan kita, Faisal Halim. Walaupun Malaysia menang pada perlawanan terakhir kelayakan Piala Dunia menentang Chinese Taipei, tapi sebenarnya kita memerlukan kemenangan dengan Kyrgyzstan. Ketiadaan Faisal Halim dalam perlawanan tersebut memberikan kesan yang amat besar terhadap serangan pasukan kebangsaan. Saya fikir kalau ada Faisal Halim pada malam tu, mungkin kita boleh layak ke Piala Dunia. Kita boleh kalahkan Kyrgyzstan pada malam tu. Kita seri dengan Kyrgyzstan. Siapa pun yang buat kerja simbah asid ni memanglah manusia yang durjana dan lahanat. Koranglah antara punca yang menyebabkan Malaysia terlepas untuk layak ke Piala Dunia 2026 dan terpaksa menunggu 4 tahun lagi. Dalam video ni saya nak ucapkan terima kasih kepada rakyat Indonesia, fans Garuda yang respect kepada play-play kita macam Faisal Halim, Akia yang sekarang ni baru sahaja yang mengalami kecelakaan. Terima kasih kepada korang semua yang respect, dan ini membuktikan bahawa kita ni di dalam satu jalan sendiri dan kita menyokong sama-sama. Dan thank you daripada fan Malaysia sendiri kepada korang semua, dan terima kasih banyak-banyak. Dan saya sendiri kronologi pemain timnas Malaysia, Faisal Halim disiram air keras oleh orang tak dikenal. Hingga luka bakar pemain timnas Malaysia dan Selangor FC, Faisal Halim diserang oleh orang tak dikenal pada saat ia berjalan-jalan dengan keluarganya di suatu mal di Malaysia, Minggu 5 Mei. Akibat dari kejadian tersebut, baju yang dikenakan oleh Faisal Halim melepuh dan meleleh, hingga badannya terluka di sekujur tubuh. Diberitakan oleh Stadium Astro, Minggu 5 Mei, Faisal Halim mendapat pertolongan dan dibawa ke rumah sakit terdekat. Faisal Halim kini dikabarkan sudah sampai di Rumah Sakit Thomson untuk mendapat perawatan segera, tulis Stadium Astro. Dalam foto yang beredar di media sosial, tubuh dari Faisal Halim mengalami luka di bagian badan belakang. Itu terjadi karena cairan keras yang dilemparkan oknum tersebut melelehkan baju dari Faisal Halim, sehingga badannya pun terkena cairan tersebut. Tidak hanya badan, tangan dan mukanya pun terkena cairan keras yang disiramkan oleh oknum tersebut. Faisal Halim tampaknya mengalami luka-luka di bagian badan, tangan, dan wajah akibat penyerangan dari oknum tak dikenal tersebut, serta baju yang dikenakan olehnya juga tampak meleleh, tulis Stadium Astro. Belum jelas maksud dari oknum tersebut menyiramkan cairan keras ke arah Faisal Halim tersebut. Akibat dari penyerangan oknum kepada Faisal Halim tersebut, Menteri Pemuda dan Olahraga Malaysia, Hannah Yeoh,
mengecam aksi dari oknum tersebut. Skandal tunggakan gaji pemain bola sepak di Malaysia kini memasuki fase lebih serius apabila siasatan terbaru mendedahkan wujudnya aliran dana gelap yang disyaki menjadi punca utama kekacauan keuangan di beberapa klub ternama. Menurut sumber dalaman, audit keuangan yang dijalankan oleh pihak berkuasa mendedahkan sejumlah besar transaksi mencurigakan melibatkan dana klub, termasuk pembayaran kepada entiti tidak berdaftar, pemindahan uang ke akaun luar negara, dan penggunaan dana tanpa dokumen sokongan rasmi. Jumlah keseluruhan dana gelap ini dianggarkan mencecah jutaan ringgit yang sepatutnya digunakan untuk pembayaran gaji pemain dan kaki tangan klub. Kesan langsung daripada penyelewengan ini ialah kelewatan atau ketidakbayaran gaji pemain selama beberapa bulan, menyebabkan ramai pemain, baik tempatan maupun import, tersepit secara keuangan, ada yang terpaksa beralih pekerjaan sampingan, dan ada yang mempertimbangkan untuk bersara awal. Pihak Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia, PFAM, menyatakan bahwa ini bukan lagi isu kelemahan pengurusan, tetapi sudah sampai ke tahap penyalahgunaan kuasa dan penipuan keuangan yang perlu disiasat secara menyeluruh oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Beberapa pemilik klub kini dalam radar SPRM dengan beberapa fail siasatan telah dibuka. Tindakan lanjut dijangka melibatkan pembekuan aset dan pendakwaan di mahkamah sekiranya bukti kukuh ditemui. Krisis ini membangkitkan kembali persoalan besar mengenai sistem kawal silia keuangan dalam bola sepak negara. Penganalisis dan pemerhati industri sukan menyuarakan keperluan mendesak untuk reformasi struktur liga, termasuk pelaksanaan sistem ketelusan keuangan dan audit tahunan yang bebas. Selagi aliran dana klub tidak dipantau dengan ketat, masa depan pemain dan kepercayaan peminat terhadap liga tempatan akan terus terancam. Faisal Halim kini dikabarkan sudah sampai di Rumah Sakit Thomson untuk mendapat perawatan segera, tulis Stadium Astro. Dalam foto yang beredar di media sosial, tubuh dari Faisal Halim mengalami luka di bagian badan belakang. Itu terjadi karena cairan keras yang dilemparkan oknum tersebut melelehkan baju dari Faisal Halim, sehingga badannya pun terkena cairan tersebut. Tidak hanya badan, tangan dan mukanya pun terkena cairan keras yang disiramkan oleh oknum tersebut. Faisal Halim tampaknya mengalami luka-luka di bagian badan, tangan, dan wajah akibat penyerangan dari oknum tak dikenal tersebut, serta baju yang dikenakan olehnya juga tampak meleleh, tulis Stadium Astro. Belum jelas maksud dari oknum tersebut menyiramkan cairan keras ke arah Faisal Halim tersebut. Akibat dari penyerangan oknum kepada Faisal Halim tersebut, Menteri Pemuda dan Olahraga Malaysia, Hanahyo, mengecam aksi dari oknum tersebut. Skandal tunggakan gaji pemain bola sepak di Malaysia kini memasuki fase lebih serius apabila siasatan terbaru mendedahkan wujudnya aliran dana gelap yang disyaki menjadi punca utama kekacauan keuangan di beberapa klub ternama. Menurut sumber dalaman, audit